Цӕгат Ирыстоны хӕхты та ногӕй айхъуыст Цъӕйаг вальс. Цъӕйкомы лагеры ныр цыппӕрдӕсӕм хатт райдыдта авторон зарджыты фестиваль. Арӕзт у Юрий Визборы номыл. Концерттӕ, дӕсныйадӕвдисӕг ахуыртӕ ӕмӕ ӕркастытӕ. Фараст боны дӕргъы фестивалы архайджытӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы хъӕздыг ӕмӕ цымыдисаг программӕ. Зарӕггӕнджытимӕ фембӕлд нӕ уацхӕссӕг, байхъуыста сын сӕ зарджытӕм, иумӕ азардысты арты фарсмӕ дӕр. Есть друг, значит, есть враг. Переверни замкнутый круг. Раз есть враги, точно есть друг. Виктор Гавриленко у авторон зарджыты ӕмӕ фестивалы патриот. Тынг зӕрдӕргъӕвдӕй бацархайы ахӕм мадзӕлтты. Цъӕймӕ ӕстӕм хатт ссыд, цӕргӕ та Новошахтинскы кӕны. Ӕнӕрбацӕугӕ йӕ бон нӕ вӕййы. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, ӕмӕ ахӕм диссаджы атмосферӕ ӕрмӕстдӕр ам вӕййы. Цъӕймӕ уазджытӕ ссӕуынц ӕрмӕст нӕ бӕстӕйы алы рӕттӕй нӕ, Мӕскуы ӕмӕ Санкт-Петербургӕй уӕлдай ма Луганскӕй, Донецкӕй ӕмӕ Белоруссийӕ дӕр. Ӕдӕппӕтӕй дыууын дыууӕ адӕймаджы. Уыимӕ, цъӕйаг вальс цымыдисаг канд хистӕртӕн нӕу, фӕлӕ сывӕллӕттӕн дӕр. Уӕлдай ӕхсызгон вӕййы, фӕсивӕд ӕмӕ сывӕллӕттӕ куыд зарынц, уымӕ байхъусын. Раздӕр зарыны уроктӕм цыдтӕн. Зарын мӕ зӕрдӕмӕ цыд, цӕуы ӕмӕ цӕудзӕн. Уый фӕстӕ мӕ мад гитарӕйыл цӕгъдын райдыдта, стӕй ме фсымӕр дӕр. Цагъд мӕ зӕрдӕмӕ цыд. Мӕ фыд дӕр мын-иу арӕх изӕрыгӕтты цагъта гитарӕйыл. Барды зарджытӕ мӕнӕн тынг цӕуынц мӕ зӕрдӕмӕ. Фестивалы архайджытӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы цымыдисаг программӕ. Зындгонд бардтӕ сын сараздзысты дӕсныйад ӕвдисӕг ахуыртӕ. Фестивалы архайыны фадат ис, авторон зарӕг чи уарзы, уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр. Ахӕм адӕм та дзы бирӕ ис, ссыдысты ӕгас Уӕрӕсейӕ. Ӕртӕккӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ уӕлдӕфы дӕр тынг бӕрзонд температурӕ нӕй, фӕлӕ уӕддӕр адӕм цӕуынц, цӕуы сӕ зӕрдӕмӕ алкӕмӕн дӕр. И фӕнды алкӕй дӕр иу азӕй иннӕ азмӕ ӕрцӕуын. Фестиваль «Цъӕйаг вальс» ӕрмӕст зарджытӕ не сты, фӕлӕ ма Кавказы хӕхтӕ дӕр. Кӕд фӕуазал, уӕддӕр дзы фестивалы архайджытӕ нӕ тӕрсынц. Къӕвда ӕмӕ дымгӕ бон дӕр сӕ уӕлӕ хъарм дзаумӕттӕ скӕнгӕйӕ адӕм ӕрбацӕуынц, фӕхъусынц сӕ уарзон зарджытӕм. Фестиваль ацы аз цыппӕрдӕсӕм хатт суазӕг кодта Бардты. Арӕзт у советон зарӕггӕнӕг Юрий Визборы номыл. Барды зарджытӕ равзӕрдысты Советон Цӕдисы рӕстӕг бинонтӕ-иу фынджы уӕлхъус иумӕ куы ӕрӕмбырд сты, уӕд. Арӕх-иу кодтой зарджытӕ. Куыд фӕстӕдӕр дзы рауад фестиваль. Ныртӕккӕ авторон зарджыты жанр кӕны парахатдӕр. Фылдӕр адӕмы зӕрдӕмӕ цӕуы, уыимӕ сты алы кары. Фестиваль ма ахӕсдзӕн иу къуыри, кӕронбӕттӕны скӕндзысты хатдзӕгтӕ. Белый снег надо мной кружится, заметая следы. Браво! Биджелты Берта, Виктория Базгадзе, Хетӕгкаты Константин, Ирыстоны хабӕрттӕ.